Ha. Ba Da? Alhamdulillah. Ba gati Pak sadonyo? Ha, kan bisa Mak kan? Ndak ado ndak bisa doh. Kalau izin cek nan satu, ndak ado ndak bisa mambek doh. Iyo. Ha. Oh, lari. Yo, galak. Ha, alhamdulillah yo, Mak. Yo. Duduak. Duduaklah surang. Ha. Ulang baliak terai, Mak. Ha? Ulang baliak tagak ka bawah baliak. Tagak baliak. Tapi awak jago-jago lah awak dulu dek keadaannyo lamah. Ha. Awak kabek lah badan Mak dulu dih. Iyo. Ka ganti untuak pegangan. Ha. Go. Ha, tagaklah, Mak. Model ma nan awak sabuik tadi, model ta. Ha, ta. Alhamdulillah yo, Da. Cubo madok ka ambo, Mak. Ha? Madok ka awak. Ambiak kamera, Bang. Nampakan, Bang. Ha. Baa, Mak? Alhamdulillah lah bisa Mak tagak yo. Alah. Nan namonyo awak barubek ko, tibo nampak muko, pulang nampak pungguang. Ya. Bajanjang naiak, batanggo turun, mulai di limo, awak sudah limo baliak. Mudah-mudahan apo permintaan Amak dikabuakan samo yang satu. Ha, iyolah, Mak, Da, ya, duduaklah. Ayolah, bagi dunsanak ambo di ma pun barado, kok ado kato-kato nan salah di dalam pengobatan alternatif Cuco Singo Barantai, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Wak sudahkan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dunsanak ambo yang manonton channel YouTube Pengobatan Alternatif Cuco Singo Barantai, jan lupo bantu subscribe, like, dan komen, tekan tombol lonceng. Kok ado kato-kato kami nan salah di dalam maadekan pengobatan alternatif Cuco Singo Barantai, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Oh iyo, dunsanak, malam Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Jumat sampai Jumat terakhir awak. Malam Minggu jo Minggu malam tutuik. Khusus pengobatan awak malam sajo. Mudah-mudahan dunsanak nan datang kamari, apo permintaannyo dikabuakan samo yang satu. Yo model tu, Pak, Bu. Yo. Utang awak sabagai hamba Allah, bausaho. Dari mano, Da? Dari Padang. Dari Padang, Da? Iya. Dari Padang. Patang ko Uda lah tibo kamari, yo, Da? Iya. Amak kakinyo ndak bisa diangkek, tangan ndak bisa diangkek, tagak pun ndak bisa, yo. Iya. Tapi seizin Allah, alhamdulillah lah bisa bajalan, yo, Da. Iya. Tapi dari duduak ka tagak surang ndak bisa doh. Iya. Babantu, yo. Iya. Dek keadaan wak ari patang ujan, yo. Iya, ujan. Ujan labek. Yo, utang wak sabagai hamba Allah bausaho, Da. Mudah-mudahan apo permintaan Uda sakeluarga dikabuakan samo yang satu. Amin. Di ma di Padang, Mak? Di Taruko. Di Taruko. Ha, iyolah. A suku, Mak? Sikumbang. Oh, Sikumbang Manggiriak yo, Mak? Iyo. Nah, itu do, Jep. Ambiak aia, Jep, untuak aia pambaruik. Badoa ajo lah iyo nduak, mudah-mudahan apo permintaan nduak dikabuakan samo yang satu. Amin. Amin. Cuma duduak surang bisa? Hah? Indak, cubo lu. Ha. Ha, kan? Bisa kan? Amak ndak bisa kecek mak doh. Nyo kalau bawaan stroke, kalau bahaso rumah sakiknyo stroke. Ado yang emosinyo tinggi, ado nan paibo ati, ado nan galak-galak, ado nan sumangaiknyo abih. Ha. Biasonyo mangkek tangan ndak bisa, cubo mak angkek kini. Taruih. Ha. Alhamdulillah sanak, lah bisa singguang kapalo. Sakali ubek patang, nan kini yang kaduo tibonyo. Ha. Mangarik jo ndak bisa patang tu. Iyo. Patang ko ndak bisa ngarik ko doh. Muncuang pencong suaro ndak kalua. Kini alhamdulillah yo, Mak. Ha. Papindahan mikrofon ka Mak yo. Buliah taranga. Dulu bisa Mak mangecek, Mak? Lai, sabalun sakik lai. Sabalun sakik lai. Sasudah sakik ko ndak bisa doh yo, Mak? Ndak beloh. Sabalun sakik amak ko bisa mangecek-ngecek yo. Pas sakik ndak bisa doh. Kalau kini baa? Kini alah. Cubo sabuik O. O. A. A. Pulang. Pulang. Pai. Pai. Makan. Makan. Ah, kan alhamdulillah tu. Kalau urang sakik memang ndak bisa ngecek doh, Mak, apo lagi lidah, eh. Ya. Ah, luruihanlah kaki Indo, Wak. Wak mulai maubek yo. Mudah-mudahan basobok ubek jo panyakik. Amin. Baco bismillah, Mak, sakali. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allah. Cubo tagakkan kapalo Indo. Kok dapek, Mak, nan galang-galang model ko, kalau darah awak kurang jalan, agiah nyo lah ka anak deh. Deh. Soalnyo nyo mangambuang kadang dak jalan darah doh. Ah, cincin namo itu. Galang salah sabuik lo dek awak. Ko biasonyo bangkak patang ko yo, Bang. Kini alhamdulillah ndak yo. Iyo. Bangkak kanai infus. Bangkak kanai infus. Iyo. Bainfus di rumah sakik, ah. Bangkak kanai infus yo, Mak. Iyo. Dek diinfus tu jarum lah, Mak. Iyo. Pas bantakan ka tangan. Iyo. Oh, iyo tu, Mak. Apo lagi dipantak pinyangek, Mak, gambuang kali tu. Iyo. Amak dulu dah maraso pantak pinyangek. Nah, Mak, Allah. Puta, Mak, kamari saketek, Mak. Allah. Allah. Pasang aja. Bos ka banta. Marabah, Dok. Allah. Luruihan kaki, Dok. Allah. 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 Angkek, Mak. Angkek, Mak. Angkek, Mak. Indak banta ciek lai lah. Sakik kaki amak ko jatuah. Patang ndak isau dia tu, nak? Ndak. Patang kamari mah. Ndak ngarik dia, yo? Ndak. Ndak. Kini baa, Mak? Kini alah bisa. Alhamdulillah. Bajalan ko dah, Mak, lah bisa. Nah, pinamada tu payah ilang, nak. Pinamada. Lalok ko ndak namuah. Ha, tanang lalu, nyo diawai ciek-ciek dulu kan. Yo. Angkek, Mak. Angkek, Mak. Angkek patahan. Angkek patahan. Oh, dia tu. Ni. Angkek. Enggak, maleo baru ko, Mak. Malewa. Angkek, Mak. Tahan stand dulu, Mak. Allah. Allah. Angkek. Tuan. Ha, taruih. Angkek satinggi ka ateh, Mak. Ha, turun ka bawah. Kanai muko si Bayu. Ndak masalah doh, Mak. Awak kanai induak nan mambayia, ndak ado awak doh. Ha, taruih. Kek, ma nan enteng pado tadi, Mak? Hah? Cubo ka ateh nah kaki tu. Ha. Lah ringan raso eh? Alah. Alah. Kaki lah nak patang lah isak angkek. Angkek suok. Suok lain duak. Suok. Ha. Taruih. Ha. Luruihan liak. Ha, angkek luruihan. Tingga nak. Tingga kida yo. Yo. Dek kida ko sakik suok elok. Ha, disamoan. Kek kaduo duak. Taruih. Angkek duo nduak. Nyo dari duduak ka tagak tadi ndak bisa doh yo. Tagak surang harus bapacik kamari. Iyo. Mohon maaf, Mak. Cubo Mak dari duduak ko, lalok ko, duduak surang langsuang. Langsuang tagak. Model ma, tiru awak dulu, op. Caliak. Kan Amak model ko kan? Ha, kan tangan ndak fungsi ciek ko doh. Nah. Langsuang model ko lu, Mak. Lah. Tangan iko. Ah, ka iko tangan. Ah, langsuang tagak. Ha, ba dah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba gati Pak sadonyo. Ha, kan bisa, Mak, kan? Ndak do ndak bisa doh. Kalau izin cek ngan satu, ndak do ndak bisa mambek doh. Iyo. Ha. Oh, lari. Yo, galak, Ha, Mak. Alhamdulillah yo, Mak. Yo. Duduak. Duduaklah surang. Ha. Ulang baliak terai, Mak. Ha? Ulang baliak tagak ka bawah baliak. Tagak baliak. Tapi awak jago-jago lah awak dulu dek keadaannyo lamah. Ha. Awak kabek lah badan Mak dulu dih. Iyo. Ka ganti untuak pegangan. Ha. Tunggu. Ha, tagaklah, Mak. Model ma nan awak sabuik tadi, model ta. Ha, ta. Alhamdulillah yo, dah. Cubo madok ka ambo, Mak. Ha? Madok ka awak. Ambiak kamera, Bang. Nampakan, Bang. Ha. Baa, Mak? Alhamdulillah lah bisa Mak tagak yo. Alah. Nan namonyo awak barubek ko, tibo nampak muko, pulang nampak pungguang. Ya. Bajanjang naiak, batanggo turun, mulai di limo, awak sudah limo baliak. Mudah-mudahan apo permintaan Amak dikabuakan samo yang satu. Ha, iyolah, Mak, dah, ya, duduaklah. Ayolah, bagi dunsanak ambo di ma pun barado, kok ado kato-kato nan salah di dalam pengobatan alternatif Cuco Singo Barantai, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Wak sudahkan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.